Bueno amigos, estamos en un nuevo video en Vida Chapina 502. Así le pusimos, Vida Chapina 502. Aquí se encuentra Jennifer, doña Anastasia y la nena Jessie. Esta nena, ¿cómo me cae bien? ¿Cómo me cae bien? Bueno, el día de ahora decidimos hacer una fogata. Pero para hacer nuestra fogata, en una fogata se cuentan cuentos, historias de terror y todo eso. A los chuchos le brillan los ojos también. Sí. Cuando uno agarra un taco así, qué feo, le brillan sus ojos. Y pues el día de ahora decidimos hacer una fogata con todo el grupo. Aquí se encuentra Toñito, pero está un poco ocupado atrás de cámaras. Ya se va a mostrar. Él es parte de producción. ¡Producción! ¡Queremos fósforos! Ahí está Toñito. Hasta hoy apareciste vos. Sí. Te había llevado la mujer. Es que él trabaja y casi no tiene tiempo. Sí, exactamente. Ajá. Como le digo, es que él trabaja. digamos, trabajo todo el día, más que todo, digamos, nos dan una hora de almuerzo, pero de las 12 para adelante. Y ahí sigo yo de la 1 para las 4:30, ¿no? Ajá. Y, tarde, Y a por las eso 4 no podemos hacer nada, porque como ya es lo que... Ajá. exactamente. Entonces por eso hasta hoy vino. Porque como es de noche tenía tiempo. Ah, sí. Siempre de noche siempre hay tiempo. Ajá. De día, ¿no? Ya ardió el fuego. Bueno, ahorita lo que vamos a hacer es chocolate para que tengamos que tomar en la fogata. Entonces no se lo pierdan en el próximo video porque va a estar bueno. Ahí les vamos a contar unas historias. Sí, que nos ha pasado. Bueno, a mí me han pasado muchas cosas extrañas, pero eso es del diablo. Pero me han pasado. Entonces... Cindy, no sé qué anda haciendo, pero ya va a aparecer también. Entonces no se preocupen que ahí anda Cindy, amigos. Y así, espero que les guste el video. Compartan, como siempre les digo, compartan, dejen su like. Amigos, no sean así. La que se va a encargar, fíjense que cuando yo entré al canal, yo no sabía sus dones de Jenny. Porque como le digo yo que nos conocíamos, pero no tanto, así solo era de vista, de adiós, buenas tardes. Entonces estábamos platicando y ahorita que nos conocemos más y ella sabe cocinar mucho. Entonces pues ella se va a encargar de hacer el chocolate. Y en otros videos la van a estar viendo cocinar también. Y doña Anastasia. Yo estoy de supervisora, diga usted. ¡Producción! ¡Quiten a doña Anastasia allí! Mira, quedó bien. Sí, ay, qué bonito quedó. Producción, el agua. Que vayan a armar sus parrilladas, aquí estamos, ¿ven? Ahí estamos disponibles. De veras, pues, cabal, la hiciste. Mira, Ujú. ¿será que va a alcanzar esa agua? La ollita. Hay que ir a traer un perol. Yo eso me imaginé que un perol de chocolate iba a ser. Salimos a repartir a la gente en la calle, ¿verdad? Para Navidad salimos a repartir. De veras, ponche. Ajá. También te hago el ponche. También puede, le estaba diciendo yo si puede hacer ponche, dice que sí. Yo puedo hacer ponche, pero hay ponche que le echan cerveza o guaro. Guaro le echan al ponche. Aquí le decimos ponche, en Shela le dicen caliente. Cuando yo me fui la primera vez dije yo, ¿qué es caliente? Porque me decían, ¿va a querer un su caliente? Yo le dije a mi novio, ¿qué es caliente? Es ponche, me dice. Ah, ¿Cómo es que aquí en el mismo país, ¿verdad? Igual tienen las mismas costumbres, pero con diferentes nombres? con diferente nombre, ajá. Con diferente nombre. A ver, ¿qué día vamos a hacer uno? Ahí están los firulais. Tiempo hay, día, no hay. No hay tiempo. El chapulín colorado diciendo Sus poemas. Me equivoqué.
equivocadas. Dice, tiempo hay, vida no. ¿Qué pucha anda muerto ahorita entonces? Vida hay, tiempo no. Está, Marixo, ¿qué? No, Joel, ¿qué puchica? Dice. ahí va la Marixo, dice, que no quiso bailar de otro día. Bueno, amigos, si se pueden dar cuenta, ya está el agua aquí. Miren, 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 miren. Yo digo que vamos a hacer solo eso. Y si van a querer más, lo ponemos así. Sí, como ahí salen como unos 6 vasos. Solo para un ratito, porque ya ve que como hay calor. Sí, de aquí a medianoche vuelvo a hacer. Hay más que hablar. Ajá, miren, miren. A medianoche ya vamos a estar bien dormidos. Y digo, yo voy Bien a hacer parqueado. chocolate. Y yo diciendo, Toda la Llorona va a andar haciendo chocolate. Para mis hijos, padre. cabal, todos mis hijos. Ya está en el juego, ahorita solo hay que esperar que hierva y que salga. Y también vamos a hacer unos panes con frijol, va Jenny. Entonces, cuando está el chocolate, pues porque como si los hacemos ahorita se ponen tiesos, hay que esperar. Y vamos a seguir. Bueno, amigos, hasta se apagó la fogata. Ya está el chocolate, ahorita lo van a sacar las muchachas. Ahora nos acompaña tu cuñada, ¿eso o tu tía? Tu tía, nos acompaña la tía de Jenny, esposa de un tío de Jenny. Ya estuvo el chocolate. Y pues ahorita solo es de ¿qué? De hacer los panes. Producción ahí, contale. Reproducción ya. Muy buenas noches, amigos. Nos encontramos ya con Jenny y Paola haciendo los panes de qué? De frijol. Para poner algo en la fogata porque si no no vamos a tener que comer. Entonces vamos a hacer unos panes para la refacción cuando nos dé hambre y estemos ahí contando nuestras historias. Exactamente, ¿Saben vieron. cuáles serán? Nuestras penas. Lo que nos ha pasado. Bueno, como ahí podemos ver a Jenny y a Paola haciendo los panes de frijoles. Y como dice Paola, nunca falta el firulais. Siempre quiere salir. Siempre quiere salir. Y aquí hay distintos colores. Exactamente, hay blanco con cafés. Pero está caliente. No, el del papita quiere. Producción ahí detrás de cámaras. ¿Cómo estamos saliendo? Ahí están Nike. ¿Dónde voy? Puro taco, así me tira los ojos. No, ahí se ven preciosas. Ay, güey, gracias. Mira, Ah. caballero, cambio, Llega esa actitud. Es que está bien aguadito. Mejor no está Sí, está muy suavecito, mejor con los dedos. ¿Me vas a tocar la chucha? Intenté abrir hasta con los dedos. Ahí está. Este no tiene. Y abierto está. Bueno, amigos, este es el primer video de la fogata. No del día de hoy, no que de la noche de hoy. De la noche de hoy. A ver quién nos sale la ceguanada, la llorona, el duende, el cadejo, la no sé qué. Un buen hombrecito. Pero ahí va a salir. Ay no, ya les iba a contar una historia, pero todavía no. Todavía no es el tiempo. Espérense pocos. Pronto verán las historias que contará Paola, o sea, Jennifer. Antonio también tiene algo que contar. Pues como les digo, de cuentos o historias no mucho sé. Algo que te ha pasado conmigo. Lo que pasa Algo de la vida.
Sí, Toño, ¿qué te ha pasado? Ah, bueno, ahorita no lo conté, deja en suspenso al público. Tonito le ha pasado de todo. A mí me ha pasado de todo. Problemas en el amor. Del amor nada. De amor no cuenta ahorita. No cuento nada. Eso ya no vale más. Eso ya no. Ya vale. no. Estamos hablando de las iguanadas, del cabello ahí. Sí, historias de terror. Que de miedo. Y si te pasara, se te para el corazón. Historias de terror como la que estamos viendo ahorita en vivo. Perfecto, pero es Exactamente. detrás de cámara. Bien van a estar ricos los panes también. Solo para que miren cómo están quedando. No más para saborear. Acercar la cámara para que se les antoje. Como podemos verlo de cerca, los panes de frijoles. Están bien suavecitos. Sería de probarlo. La cara está ganosa. No, Pues como vemos, se ve deliciosos los panes de frijoles. Doña Silvi. amigos. Es lo más típico aquí en Pues Guatemala. ahorita Sí, los el chocolate y el pan. Con frijol. con frijol. eso es lo más común que cualquiera usa. Y Exactamente. hasta los compran, aunque uno los